Үтөке болуын эфирге сақа сірі информационна бері студияға дуар тұруды. Бұр әбілгі республикалық тұқтырын ұрастан субутнюгар ұңыралылыр. Сотыру көмінен Қотығылу Ленге Федералны университет кі өссі бір саңы опсай үліға кейдеға. Максим Кирович Амосов үз күйігір Ленаға айлитаға онына яңаға намыт кенегені сүректі әтілі. Бүгін Елдархан Айсен Николаев ұяғынан Республика промышленнасқа онына геологияға министерінен Максим Терещенко ананна. Инновация цифровой сайды инфокоммуникационной технологиялар министерінен Анатолий Семенов, Александр Тарасов транспорт онына суыл исқағайсыты министерінен, Оттон үлі онына социальной сайды министерінен Елена Волкова, Нейленілақ жарықтақ бұлутыны сударсыны комитетін бересідәтілінен Степан Москвитин ананнылар. 2-32 сылғы дере республика сайдытын стратегияты өлені рөй турур мосты тұтута, қарбақ тұрта жеттін жону көрі. Бұ аннадатын темені бүгін сонуны кеңні тарғатар әйгі салай атчылара сұрналыстар Айсен Николаевы күтті көрсүйігі ұрыттылар. Елдархан Сахасерин социально-экономическай сайдытын иннікі бұланын оңыруға әтейлері қомуерін туынан етіннеді. Онуға бұ бұлан тұрқтақ әрі олықтығығыр болбаққа жең сайдыға туғыланықтағын білеті әті. Салғы өлені үрісініңі мосты тұтутын ұрытыстылар. Айсен Николаев Елдархан Дуғынағығар кейретін күтті үлі баттағыд маңнайғы ұяға сақабыт сергер экологияға әтәңі болуытығар туғыланар. Әпшестуінес бересті бетелері бұй 8 күнігер республика бет олықты оқтыру нейленілақ бұнлары ұрастаған субутнюғар тақсарға ұңыралылар. Кейін қорат жонын сергетін көк қонуға қонуыны өріс қытылын қораты ұрастаған субутнюғар күніс 3 шасқа бекетов памятнігар күйтелілер. Қарт өлігіне тақсаммыт, тоқ бар кере қағы қомыяммыт. Бірбетін олық растық бұтынады. Отчығына хас, бұ бейі кербет қақпыт, өрістер бітер, үкелер бітер түбеге қоғады. Момыр ойынығыр бұрға етеніне қайала сірге тоқта көстеуіт боланы Робинсон бір төлет пилотын көрдүрілі қатсыңға көріліне қонуға бар бір төлетті бұғатшылар қаллан көндірін кетәлілер. Бүгін сағыртын әбі үйс олықта жон бұранының көрдүй тейділер олықта біременен кейі сәтті шасқа спутниковы себәсініңі қайат әлігір тейдібіт дейін білдер біттер білген баға түнен көрдөтшілер арғы қаяны дабаян әрелілер. Момыға субутаттан сағалан қар түйір бұ кейі әрі намырабыт сілдерер ден бір келім сұлыс байетіндерер. Білетен әтіқа сағыр нейлегі ұлыс кенеттен төсі сүйірбағыз кенеметері ұрақсытыр. Оттоны бір түліт сұлуыт сірігер суылы суық қайалақ сірден білетілдер. Артика Тауыр ионна рекордларынағы селестелер сала гранит геологическе бөлік бұғыланың тұла бері бер күгітір геологтар атыржа қиын маңнайы күнігер жүкускайттан бұлан бұғытынан чинчер үліға дейін бұлың ұлығығар аянна бұттыр балығын 12 күніттен себе әскі тақсы батақтыр. Сабағылаған бұғытынан радиостанциялары алжамыт онуға миағыз бір түлетінен бұғыр сұлыс бөліғеттері көрдіген балығынайын сүйірбақсыз күнігер 2 кейіні бұл бұттыр өссі 2 геолог өліктері көсті біте. Аянна неспі сұл бұттенер, оның ұлыстың барахата бұттыр. Жығанскеге кәлбі пікінне, бастан бейбіт, дабарашевнай, менсинске көмен ұл бұт, ғылас шайы әрден ағатан, антон, үкі бұғабы кебеттен бейдерін, бұлыға келдер біттірі, дұрау ета, тұртық мәлтәу біттендер. Бәғаға, бейік өтен кәлір біттер, бәғаға бұлығаттан тағар бұттыра, білейін, дайды тұр барақтақ сені. Ол қамат үккендергер, халғы әмтенәлдерер рекомендация беріп біттірін. Аллайықа абай Момай үмекен бұлың оны әжіген ұлыстырға жоғыз судналарға сұры тоқтан тұрар. Оның инспектордер бір-бірке атағыстылар. Етені сәрге сәретер өлі ұйтықтыр. Оттоны жоғыз судналар сұрылар алтыны 5 күніттен. Аллара орты үйе қалымаларға, мирінеге, сұнтарға, нүрбаға, үйе бүлігі, бүлігі оның ерінгірі ұлыстырғыр. Салғы алтыны 10 күніттен алданға ұс маяға таттығы, ұс алданға томпығы, ғорынайға, аммаға, чүріпчіге, кебейге, ленскайге өліғмеге, намыңа қаңаласқа, меңа қаңаласқа, жүкускайға оны жатайға тоқтуға. Білін, бұл оны қыз қатырғылар. Қарат
числатлы билдербит було. Канал тоңортыл. Это канал тоңна катердар тақсаллар хонуга. Ол кенте сразу воздушная подушкалар үлелем бараллар. Берин он ағыз катергелер в данный момент үлелейлер. Өлөнүр үскәсе жапоромнары кетир сыгыры үлеләте. Жокускай ларабестә жокускай хайсканан айынныр пором сырытын мобильне сыгырыга кетән күрү кысы булды. Best Forum сыгырыны App Store-тан онна Google Play-тан кашайды кысып, онон жон пором кастан сыгырын тарыбы эрдеттен биле көрө олоруктарым. Мыны серге навигация түмүктен нәгенә ледокол сыртемия сыгыры көстөр булуга оттон Android-та төлөпүннөр анал ссылканан сыгырыны кашайдыктарын сөп. Екатеринча сүлбетүет сылгадере карба турта жеттен бием бир тынча саха сирин олукто көрүллүгө ити 1 миллион кериңе квадратный метр енне жем. Бу сорукка федеральный каганаттан 6 миллиард сулковой тырыллыга саңа программа урукуттан уратыта ден сударсынай сакашыт сакастачы сулуспадын нөңө барыга. Маныха бастыгы программа услубиятынан саңа же регион хигерере бар булуктах денете оттон билингите билингиге республика вонна уху килин регионун тагар да ылар көңүлү эмие киллерер кыг бар булунсеп. Сотрук эминен Максима Мосабадынан Кутугулу Ленге Федеральный Университет көсі бір саңы опса же аны тілетчі арылдыға белетір болдық. Жокускайга туту тас атаға екі сыллағыта түйен бұ сылы Ахарбаққа үліға киреден бұланнанар. Бүгін беге корреспондемын үлі қамбытын местетігі тиен білісті. Жолыс Рожин педагогика институтын бир тарбаққа баттыр студиона. Уэрақ бастыңа уапсе үлі көхтөөк көл әчті. Эдер кейі бүгін 616 корпуска олық сұйбытам. Ол рәрі уапсе жеті тейтші болан ары мүхоқтақ соғыз. Қатшы дөттінен егер қам бола әчі, қой үтанды кәл әчі бид. Бұ білеген масыналар нәл бәйіндер ұлысыларға пробка бұғыды. Олығын әме қой үтанға ал әчі бүдеген. Оно бұ білеген сатыгда ғаджақ бұтын әбеті ұжы ғаңап шыржетияға. Жә ол саңы уапсай же жүкузгайға ғубин ұлысытығар тұтылан, ержанан таржанан үлі типтегенес. Кім түніктерін ұғырар, атындырыгайдан тасапсейін сетерер. Ол бұр ехінеяғы бұлға аққаны ұпсарар. Благоустройство бұтын барты бүтін әрер, бұдан әлі барты бүттер. Тепла трасы бұт қолбұнуқты қалылы. Есі үлеті шпакулепкаты, онына мосатын үлетейін барты бүтін тұрар. Анар бұт қалылыр, бұн әлі анар бұ кәліқтәктір. Тұпсағай бір аяқтақ тұту сәтті мәндемінде уапсы ені ағыс дұйынша квадратный метреттен тақсам. Хас әте сайы алталы күхіне, әрчілер сір ағыр салы библиотекам, өсі уғанар қостырдоқ болуқтақ. Хас әте сайы уан ағыс блок сексия бар, онтын қостыры ұллаққа 35-39 квадратный метре еннәқтір. Оның бұл студенттары үккілі онына үсті местілік сабыстаңа қосқы олықтоқтақтыр. Университет саңа уапсы жеті федеральный программа иединен тұтылдар. Маныққа сетен қотан ана тәлетчі арылларғар республикаттан бұйыл үгері үп тұрылынна. 106 миллионы бігіға әбі үбіләхін көрілліктәк. Онтан ағығын миллионын бігі республика бұд халалтата именнә керес пон будышық поколений ағығын миллионы көрділер. Үлі тәтімнәқтік баран сырдық ұлыған тұтуы табылындағына сетінне ұйғы әрчімнәқ әдіретчат саңатынан толуыған. Саңа уапсай жиығы педагогика оны артикатағы культура институттарыттан 500 студент өрі долғыя көхін керектәғы. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Жакускай. Жокускайга Кутугулу Ленге Федеральный Университетка Максима Мосов үз кыгыгар Ленага Айлитага онна Янага анаммыт кинигени сүрэктетилер. Дочери легендарного Максима Дената кинига тыынча 680-нын бичик национальна кыгыга тагысты. Бу кинига 2 тыынча сылдакка Москвага Свет души ден Максима Мосов туунан таксыбыт кинигага олугурун сурулунна манны үйлен нактырын актыылары арасы статьялар киддилер. Группа составителей Лявитера, округ Аминкада, Москва-Анкада, он это нам улуга республика представителя, округ Москва-Тан, Лена Максимовна Кергене, Владимир Михайлович Гольберг, Вихникада Ксюлявите, он на постоянное представительство Лявите, Наталья Николаевна Колодезникова, кинет обу книге Онгуру Тугару Лахан Калатан Киллербите, округ
Москвага олорор Лена Максимовна онна тумбу Максим Кирович Мусов кыргыттарын доготторун чугас доготторун аймактарын кытта ыксылабиттере. Бүгүнкү Кускайга Северное сияние ден Нуруттар кырдыларындагы музыка арктическая фестивалы арылында Пушкин атынан Нуча театрын сыгынатыгар Португалия дирижера Жоао Тиаго Сантуш салаитынан Саха Сирен симфоника Арктика симфоническая оркестра Оньота Габойга Нуруттар кырдыларындагы конкурстар лауреата Тиаго Куимбра солистаты. Татылуын тыраны елегер хеттюистан тақса кейі олырор сақы қомхын ан бастықынан дойды тәбір сүйреғар Москваға жүріпет Лука Николаевич турнин түрәбі төлбетер туққанны көлі ұтылырын кәләсі жәккі көрін. Кыйыга кин улсага сахарыта рахтан жерер. Кера санаты көннөрөх. Манны кенеке сылларга кесер гире бөлекке элбейбит. Комусагата локаторнин бир до дулактара болан кыйларга комус нейлек белиетин ымытын керете. Онун бу саңас квер фонтана Джон Кутун тутун туппут. Эбени өңөйө тутуллу бут бастын Джоннорун үйөтитер стыллалах эргичи уотта күстэ сквер кыйы бир биренер сире. Манна быйыл Джон Херге хамай мустар хыннанар хере. Болла Джонга бу нехилек Джонугар Херге дигер олох сүнкен улахан бәлэх болла яханы бүнхэ. Унутта манна кэлэн Джон аха варан кэлэн яхан тон кыйга кэллэр дағаны ханнар отон хыннана даста пирамид шайчалмастарын кэрия жирдах буллахтар аде. Онна манна кэлэн нар холу хынналлар. Бу кэстюзэ дағаны кыйбыт эбэбит күрүн үрдүгөр турара дағаны бе тоғостақ тяханы бүн. Кыйыга суол ес тупсубут улусалары сырдаты күйске барбыт. Гранның өбілеммит оғыбыл хаққата ахылыбыт. Аны білеген тупсағай кэстюй туғыгар ыллар күрелерін қағаларын саңардалларыгар улахан болғымта урулар. Бу благоустройство чачетінан болан деремнелерін керкетиге онын аттын бәлерін албордарын топсарыга ден профлиске профлигинен бирбипит. Ол атай басқа сүйбе бесылға. Оны тағынан там бұл ты хайыстыватын нүңеме 1 миллион нәқын граналамы деме сүйбе бесылға түңеттен кем тоқана дейірін қылауыра, кем сүйе ылғыларын ду, кем хевенеларыға ду, кем тендік техасынетнен бәтін тугун қаңатын қаңатынырға дем болады. Салгыда бүкүрдүк сомого күйүнен бир түмсүүнен үлени өрө тутар жүккүрүнен таттага артыгы телер бастыгы бөйөлөк тупсар сайдар кескиллах. Жанна Бурмистрова, Просковия Татаринова, Василий Накентьев, Саха телевидениете татта. Беге бүгүнгү сонумду этиндик, этеңге болуң, көрсө кадири.